Ama suwa, ama llulla, ama qilla, amataq llaqtanchikpa awqan kichkan wawqillakuna paykuna kayna chayakamuchkanchik riki. Rimariyninchik nisqan programallanchikwan kunan 24 marzo killapi, 24 marzo killaña wawqillakuna paykuna horanchikpa riki 8 horas 9 horas 8 horapas programa mana rimay atinanchik. 9 horas 9 pata chayninpi tarikuchkanchik. 8pi kachkarqa, wayquypiqa 9manña churarukusqa. Bien. Kaypi kachkan kay justo kunanpaq rimaykuna kachkan. Imaynanpitaqsi mana miranchu chay llapa sicariato chay wakiqkuna nispa nichkanku. A ver, vamos a pegar aquí. Kunallan kaymanta rimarisunchik, kaypas chayarisunchik. Astawanqa ñaqa tardiman riki wawqillaykuna pallaykuna. Ñaqa tardiman riki wawqillaykuna pallaykuna runtu para chikchi para chayaykamullarqa riki kay Huamanga llaqtaman, principalmente wak Acos Vinchos, mana kay Vinchulaman, sino Acos Vinchos, ari Vinchulamanpas yana puyu, runtu para puyu, panrararay muyuykamuchkarqa chawpi punchawta, pero ichaqa chayllapi usharusqa kay Huamangamanta wak lawman, Acos Vinchos lawman riki, lliw churarullasqa runtu para chikchi para wawqillaykuna pallaykuna. Hinaptin kay urpay nisqan, urpay nisqanta riki kunan punchaw sachakuyman churarun llapa tarpukuyta, kaypi qhawachkanchik ruyaqllataña riki llapa chakrakunata, ñankunata, papakunatapas kunanqa junta al puntopim, junta sisapim kachkan riki kawsaychakuna riki tukuy rikchaq kawsaychakuna ita kaypiqa kay papata chinkarachisqachusmi chinkarachisqachusmi kaypiqa kay lawkunam qhawakuchkan kaq kay urqupas urqupas total ruyaq ruyaqllaña carreterapas ruyaq ari chaynata ruwarun chaymi riki kay para pasaruptillan ahí mismo ñawincharinku hinaspa ninku riki 5000 hectareatas afectarunman kasqa mamallay mama 5000 hectareata kunanqa riki ña este cosechaman ñami richkanchik ña otoñoman yaykuykunchik otoño riki kay puqupanan chakinan tiempo riki wawqillakuna paykuna chayman yaykuykullanchik y ña kawsaychakunapas riki wakiqkunaqa kachkan junta puqupay tukuypi riki wawqillakuna pallaykuna. Chaysi riki autoridadkuna, autoridadkuna kay urpaypi kaqkuna paykuna puririnku hinaspa riki qhawarinku ancha llakiypaq riki wawqillakuna pallaykuna 2 horas tardeykuqta riki kay sasachakuy pasakurullarqa riki kay comunidades de Pampana, Paucará, Huayhuas, Urpay chaykunata riki churarun wawqillakuna pallaykuna kay Huamanga llaqtatapas tumpa tumpata wichikacharimusqa hinaspa takarqarisqa hasta planchakunatapas riki. Kunan nichkan kaywanqa wakpi wawqinchikkuna panchikkunachá sasachakuypi tarikurullanqaku mana kanqachu chay seguridad alimentaria mana chayllachu astawanqa riki mana mikuyninku kaptinqa pisichakunqaku hasta chay economía familiar nisqanpipas nispa riki rimachkanku especialistakuna riki wawqillaykuna panchallaykuna. Siempre ari kan especialistakuna paykuna riki kaykunata siempre qhawarichkanku tupurichkanku riki wawqichalaykuna panchalaykuna. Y chiqap yachayqa chiqap riki tarpuy kanman o chay wiñamuqllata hapirunman chayri niswanpas recuperanqaraqmi anki chusullatapas rurunqaraqmi nispa pero kunan habaschakunata takaparun chayqa manaña igualtañachu rurunqa ni chusu kaspa ranu kaspapas porque ña malograsqaña riki wawqillakuna pallaykuna. Son 5000 hectáreas, mana chayqa aschallachu sino achka quinua, papa, wakiq kawsaykuna riki yaqa lliwtam tarpunchik yachasqanchik hina riki wawqillakuna pallaykuna trigochakunata, cebakunata, kachkan quinuachakunapas, claro mana lliwchapachu pero mayor parteqa riki quinua, papa, habas, sara chaykunam riki pero huk tarpuykunapas kachkantaqmiki wakiq vecinokunapa. Chay nichkanku autoridadkunaya ahí mismo yanapachun riki kaypi kay sachakuypi tarikuq wawqi nispa, pero imaynataraq yanaparinmanku asistencia técnicata mañakunku foliarinanapaqpas manaña porque ña riki puqupay tiempopiña kachkan kawsaykuna nisqaypina chayllaraq wiñaq kanman taksakunallaraq kanman hallmana utuna chay foliar foliarwan riki recuperarachisunmi chuka kaykaramuspaqa rururunqam niswanpas riki wawqillakuna pallaykuna urgente ayuda humanitaria nispataq nichkanku kay pérdida económica familiar chay apakun riki wawqillakuna pallaykuna kay Urupay lawpi kay Pampana, Paucarpata, Huayhuas nisqan law llaqtakunapi riki wawqillakuna pallaykuna. Arí, ñaqa temprano riki sumaqllataña rupaykamuchkarqa hinataña hasta temprano trabajoman rispapas paraderopi sayachaykuspa rupay churaykamullawan riki kunanqa miskiykamunqa rupaykamunqa rupaypiñataq chakirin kawsaykuna y kay sasachakuyñataq muyupayawachkan. Ancha niwachkarqanchik wawqillakuna pallaykuna Senami de que kay punchawkunapaq paqarinmanta ariki astawan afectariwasunchik parakuna manam aviakuchkanraqchu pero pawa pawallata chayamuchkanqaraq riki wawqillakuna pallaykuna chaynata niwachkanchik riki Senami chayna qawan qawalla kananchik riki kuytikunapas listollañay kachun kaypi chik mana kuytikichkarachu kuytitami kaymi tuqyachina riki kamas yana puyu muyuykamuchkaptin riki chaynapi riki kay sachakuykuna ama qawanchikman chayarimunanpaq wakiq creenchik wakiq manaya pero es científicamente comprobado nikichik wawqillaykuna pallaykuna kay parakuna puyukuna kay científicamente incluso kunanqa parachinmankuña kunanqa usyachinmankuña pero chaypaqqa necesita tecnología pues mana chay tecnologiakuna kapuwanchikchu ñuqanchikpaq pero ichaqa kay runtu parakuna chikchi parakuna qhariyanapaq kan chaqa cohetes un simplecito un cohete nada más chaypi coheterokuna kanan llaqtan llaqtan así que coheterokuna alistaychik ya coheteta rantimuychik ramaykuspapas yanqañataq karqa karqa niskunan hina pisakuchkaswanchu wawqillakuna pallaykuna. Chayñataq riki chaynallataq wawqillaykuna pallaykuna qayna punchaw manachu nirqaykichik feria San Juanmantam suwarullasqa camionetata nispa cámara seguridadpi qawanku imayna haykayna chay camioneta apakusqankuta ari pareja riki warmi qhari rirqaku hakuchik ya San Juanta carrochanchikwan icha imallatapas tarimusun carrochanchikpi en vez de taxi o imapi micropi imapas hamuq sasata hamunataqa mejor chaywan rirusunchik nispa riki pasallarqaku. Atin San Juanpi muyukachanankukama riki carronkuta apakusqa. Hinatin riki chayraq rin kutimunankupaqña riki paraderoman chayanku. Kanñachu carroqa chinkarusqa. Chay kallpakachanku cámara seguridadkunata qawanku ari chaypi rikuytaqa rikusqakusá. Imaskaykullanku riki kunan punchaw qayna punchawmanta qallaykuspa y tarirullanku allinpaq wawqillaykuna pallaykuna tarirullanku chay camionetata pero ichaqa totalmente desmantelado nin llapa imachankunatapas lliwsi hurqurusqaku. Imachankunatapas principalmente ukunpi kaqkunata riki baterías, radios imachankunapas kachkan memoriayuqñachu karqa chay carro imayna porque kunan último carrokunaqa hasta memoriayuqkunaña ma chay memoriansi cuestakullan ninku riki carro presiontas apan chay memoria ninku. Ari kay quizachiki mana sumaqtachu wichqaykurqaku imaynay karqa riki aw o manataq chik encargakuykurqataqchu aw kay carrollatam qhawaripuwachkanki nispachan pagachaykuspapas dejapakunman pero a veces pima mayma chaykunata nichkanqa suwaruwanqam voy a poner voy a implementar seguridad a veces mana riki yachaspaqa chay GPS kunatapas churaparuwanchik aw pero mana yachanchikchu riki aw y chaynapi riki kay confiakuspa paykunas camionetanta dejaykullasqaku camioneta chinkarun. Kay distrito de San Juan Bautista o Feria Las Américas o Feria San Juan nisqanpi. Pero kunan tarirunku maypi Andrés Avelino Cáceres wakla uraylawpiña tarirunku. Chay patrullaje de seguridad ciudadana nisqanta ruwarqaku chaypi tarirunku kay camioneta placa de 1Y 719 Toyota Hilux. zona de los Huarancales. Huarancales waklaw chunniqña rikaw chaypi tarirunku. Chaymansi ahí mismo policía de DIPROVE, de robo de vehículos ninku, chay pasaspan chay camionetata riki huqariykamullarqa. Y ña chiki tramitekunata ruwachkankuña chay camionetata dueñonman kutiykachipunankupaq riki wawqillaykuna pallaykuna. Ari, cuidado, cuidado, riki llumpay kay delincuenciakuna, así que kay Ayacuchopi organizanam kanqa, así que Feria San Juan qamkuna rikaw, chay yaykunakunapi rikaw, lluqsina yaykunakunapi chay qamkunamanmiki hamuchkan kay runakuna, llaqta masinchikkuna rantiq, pasyaq, imamanpas siempre, entonces tiene que dar seguridad pues. Ama chay ukullapish muyupayachu, ari ukupiqa a veces muyukachantaqma huk iskay seguridad, entonces hay que ampliar más seguridad. Porque kayna kanqa, kay primer pasakurunña, chayman hukpas kanqa, hukpas kanqa, hinaptinqa runa mancharunqa, manaña hamunqañachu Feria San Juanman. Manaña hamuptinqa ima pasakunqa, qamkunam hakaykacharunkichik y manaña negocio corrinqañachu. Así que amigos del Feria San Juan, uyarikuychik, kasukuychik, pongan más seguridad. Kachun ya incluso estacionamientokunapas mayna allinraq kanman rikaw. Chay estacionamientopi rika churay, claro, con un poquito de vigilancia como cualquier sitio, ¿no? Colocar un estacionamiento, ya kaypi carrochaykita cuidapusaykiku, ya con un módico monto de 50 céntimos, un soldito, ¿quién no va a querer? Puede haber, ¿no? Es una sugerencia, ¿no? Chayñata riki wawqillaykuna pallaykuna chaynallataq riki kay extorsionanmankunamanta rimaspa, kay wanchikuykunamanta rimaspa. Pikunatataq extorsionanku kay llapa hacha runakuna chayna nisunchik rikaw, chay suwakuna, asaltantes, chaykuna extorsionanku. Taksa bodeguero, restaurantiyuq, cevichería, peluquería o ambulante, mototaxista, taxista, los empresarios de transporte público, ¿no? Chaykunata extorsionanku. Pero kaypi siempre yuyaymanachkarqanchik, extorsionankuchum acaso chay hatun cadena de tiendas nisqanta? Mana. Extorsionankuchum chay hatun cadena de farmacia nisqanta? Mana. Extorsionankuchum chay hatun cadena de cadena de grifos nisqanta? Nada. Ari grifokunata extorsionankum, suwankum, pero mana kay cadena de grifosman perteneceqta, chaytam extorsionanku. Pero Primax, Repsol, chaykunataqa manam mana extorsionanku chayta. Las famosas tiendas o megatiendas o supermercados, Plaza Vea, a Metro, etcétera, etcétera. Extorsionankuchu paykunata? Nada. ¿No? Ahí está, pues las cadenas de farmacias que son ¿no? De naman pertenecen kay cadena de farmacia Inkafarma, ¿no? Chayman pertenece, claro. Grupo Alicor, chayman pertenece, ¿no? Boticas Fasa, Mifarma, etcétera, etcétera, no extorsionan. Extorsionankuchum kay bancos, nada, bancokunataqa ni BCP, ni Interbank, ni mayqintapas. Pero pitam extorsionankuqa al bodeguero que atiende, que atienden riki a veces nata rikaw, chay como cajero ambulante ninchik rikaw, agentes, llamados agentes, agentes son riqsinchik, son cajeros ambulantes pues. Claro, afiliasqa chiki mayqin bancomanpas, sea BCP, sea Interbank, sea hasta Banco de la Nación, pues kan agentekuna, ¿no? Pero chay agentekunata, porque son privados, pues, ¿no? Privados, quizás afiliados sí, pero privados. Paykunata suwachkanku, paykunata asaltachkanku. Pero kikintaq mana, entonces yachachisqa hina, chay terruku tiempopi yachachisqa. Chay terruku tiempopi pikunatataq wañuchiqku, a líder, dirigentes, kay gobiernopa contranpi kaqkunata wañuchiqku. Terrukuman pachakuykuspa, militarman pachakuykuspa, policiaman pachakuykuspa. incluso kayna como los sinches o los paramilitares chaykunaman pachakuykuspa. Liderkunata, allin llaqtan dirigeqkunata, este está peligroso, kay runaqa peligroso hinam kachkan. Por lo tanto, hay que matar. ¿Aw? Chaynata nin, icha manachu? Y chayta ruwarqaku, chaymiki chay terruku tiempo pikunataq wañurqa, manachu allin maqtankuna, allin pasñankuna, pasñankuna nichkani, disculpes, quizás a algunos no les va a gustar, manas gustasunkichikchu chay rimay, pero allin warmikuna, lideresas, líderes, chaykunata wañullaku. Tukuqku, y chaypan qatichaykachiqku por envidia, paymi enemigo kunan tuqpiykusaq. Paymi yana umakuna chaskirqa, paymi tukukuna chaskirqa. Mayor parte por envidia. Y kunan, pikunatataq kay extorsionadores, wañuchiqkuna, asaltantekuna asaltachkanku. Asaltanku carreterapi llaqta runata purikuqta. Aw. Claro, pues siempre runataq purinayawachkanchik riki, aw, rimanayawachkanchik, kuskunayawachkanchik, pero siempre motivoya kan riki llamkapakuy, trabajo, familia, etcétera, etcétera, etcétera. O tío turismo, en todo caso. Chay pequeño bodeguero, aw, ima tiendachayuqpa riki, aw, imachatapas rantichakun, a veces siempre ya ima negociotapas kichachkanchik riki, aw. Paykunata, cevicheros, restaurantes, peluqueros, etcétera, etcétera. Hasta ambulantes extorsionachkanku. Transportistas, aw. Pequeños transportistas. ¿No? Pero mana uyarinichu, están extorsionando, por ejemplo, sin ir nada más. Están extorsionando a la empresa Molina, por ejemplo. No, no he escuchado hasta ahora. Estos están extorsionando a los empresarios de empresa Antesana, aunque son pequeños empresarios, ¿no? Al ormeño, ¿no? Chaykunata nanchik, uyarinchik. Mana uyarinchikchu. Chay hatun empresa, ari asaltanku, chay hatun empresariokuna entonces qullqita mañakunku, pero son empresarios independientes, chaykunata munachkanku. ¿Acaso, a ver, uyariykunchikchu ari al gerente o al trabajador o tal administrador de BCP, chaytam narunku, suwarunku, ninchu, secuestrarunku ninchikman, secuestrarunku. Mañachkanku recompensa, ¿alguna vez han escuchado? No. Entonces, chay nirqaykichik kay problema ruwaqkunaqa y kay problema rikurichimuq es el mismo gobierno, es la misma policía, son los mismos empresarios. Imapaq chay taksa bodegachakunaman ama rinanchikpaq, mejor preferinanchik chay hatun bodegakunaman rikaw, porque chay taksa bodegachapiqa cualquier momento te asaltan, mejor te vas a los supermercados. Chaypiqa más tranquilo, chaypiqa manam suwawasunchu. Carronta rinki, chaypiqa hawka rantipakuykusqa ripukamunki, no te van a asaltar. Pero al bodeguero, chayman riqtisaqa baleaychik, wañuchiychik, kaynachik chay runa ama chayman manchakuspa ama rantiq rinanpaq. Ya ves, estrategias, ¿no? Ya niraykichikñam, jefes de policías, comandantes, coroneles, ima sutiyuqkuna chay cantidad de mandos, chay umakunaraq, líderes de asaltantes o jefes de bandas de organizaciones de asaltantes, de cobrador de cupo, kayna wanchiqkuna, rika, sicariato, ninchik, etcétera, etcétera, etcétera. ¿A un empresario fujimorista alguna vez la han asaltado? ¿O a un congresista fujimorista alguna vez la han asaltado? No. Mana. Entonces, kaypi cuenta tukunanchik, wawqillakuna, paykuna. imapaq kay suwakunata rikurichimunku y justamente a propósito rikurichinku porque kay delincuenciata chay combatir ninchik mistipa chay delincuenciata chinkachiyta munaspaqa o controlayta munaspaqa primero leykunataraq allin riyta ruwaykamunmanku paykuna controlanapaq hina aw pero mana kanchu. Churaykamunmanku ya kay fiscalkuna mana allintachu llamk'an sino vamos a cambiar fiscales allin maqtakunata justicia ruwaqkunata chay kanchu más bien allin justicia ruwaqkunataqa cambiaypaq richkanku porque ah kay allinta justiciata ruwan yanqañataq ñuqa ah como soy corrupto, como soy funcionario corrupto, por lo tanto denunciaruwanman yanqañataq mejor leyta cambiaykusunchik chaynata chay congreso cambiachkanku y allin chay ley defendeqkunatañataq ya hay que sacar, hay que cambiar. Entonces chayta ruwachkan kay congreso y ejecutivo kay fiscalkuna juezkuna cambiaywan chay famoso reorganización chay ruraywan aunque haykataña reorganizanqaku policiata, poder judicial, ministerio público manam wawqillaykuna pallaykuna kay sachakuy chinkanqachu. Pero ichaqa iman pasakurunqa ah paykuna llapa runankuta churaparunqa. Paykunapa runan kanqa fiscal, paykunapa runan kanqa jueces, paykunapa runan kanqa chay defendeqkuna, abogados, ¿no? Paykunapa defendeqninkuna kanqa los policías, todo pues. Hinaspaqa prensatapas controlaykunqaku hinaptinqa ya contranpi rimaqtaqa ya manaña ni kayna willakuykuna purinanta chayamunantapas manaña munanqakuñachu harkakurunqaku. Por ejemplo, sábado karqa marcha, ah, viernes viernes karqa marcha. Transmitimunku vivo en directo chay marchakunata, gobiernomanta puni wichqachichkarqaku chay transmisionkunata, cortachichkarqaku wawqillaykuna pallaykuna. A través de los troles, a través de las denuncias. Pero siempre ya karqa riki, siempre ya karqa porque artistas, la farándula, paykuna huk sectortaqmi kanku riki, Farándulawan mana metikuchkarqakuchu, ahora ya se han metido con la farándula también. ¿No? Bien, wawqillaykuna pallaykuna kaypi yuyaymananapaq kaykunata churarimunchik y mana ñuqallachu rimani, sino ya achkaña kaykunamanta rimachkanku. Kay delincuencia, kay sachakuy chaykunamanta rimaspaqaytapas. Hasta serenokunapas kunanqa sereno imapaqñataq servikun. Por ejemplo, Atipis ima pasakurun? Suwachkasqa huk suwa motopi hinaptinsi sereno qispiykamusqa serenomanta manchakuspan ayqichakusqaku qipa qhawata qipa qhipata qhawarispa qhipanta qhipanta qhawarispa chay motochapi escapasqa y chayna escapasqanpi posteman chocarusqa qhipata qhawaspan chayna ayqisqanpi posteman chocaruq y chaypi sopaparun chay suwa celular suwaqlla mana chay sicariochu mana chay asalta mana celular suwaruspan chay ayqichachkarqa sereno carro qispiykun chay sereno carromanta ayqichachkarqa wañurun y chay wañuq suwapa amigunkuna imatataq nichkanku aya serenokunam huchayuq kay riqsisqayku wañunanpaq suwa masiyku asaltante masiyku wañunanpaq por lo tanto ñuqaykupas serenokunata wañuchiytam qallaykusaqku y carronkuta motonkutam kañayta qallaykusaqku nispa amenazachkan wawqillaykuna pallaykuna a los serenos de Ate Vitarde Ate Vitarde chay pasakurun. Entonces kunan Ate Vitardepi llapa serenokuna mancharisqaña kachkanku hinaspansi incluso alcaldepas chay huk zona zona peligroso riki chaypi siempre serenokuna purikachaqku chaymantas anchuriykachinña amaña chayman rinkichikñachu ya huk zonakuna kachkan chay huk zonakunallamaña rinkichik. Qunqaytataq chay zonapi wañu imarachimusunkichikman o imatapas ruwaramusunkichikman nispa manaña mandayta munanñachu serenokunata alcaldepas. Entonces, si sereno no va a dar seguridad, entonces ¿para qué ya sirve pues sereno? Ya no sé, aunque Congreso leyta ruwamuchkan. Chay arma electrónicas nisqanwan serenokuna defendikunmanña ari paykuna kan tirapaluchallan riki kallpanku y tirapaluchanku riki. Kunan chay armas electrónicos apakachanmankuña, pero ¿de qué sirve? Balawan pam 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 serenotaqa wañuykarachinqa. Porque chay suwakuna asaltantekunaqa riki balayuqmi, dinamitayuqmi purikunku. Policiapa qusqan armawan. Policiapa qusqan chay dinamitakunawan. Policiaman willakunku ari kayna amenazawachkanku. Si chay policiakuna jefekunataq jefe de esas organizaciones criminales. Cuidawaqninchik serenokunapas ya están amenazados ya wawqillaykuna pallaykuna. Kayna kachkan kay sasachakuy. Aunque kunan tutapaq chay sasachakuyllamantachus rimarusunchik, ¿qué hora está? Sí. A 9:30. Otro. Huk qhari masillayta wawqillaykuna pallaykuna makinta chakinta chaqnaykuspa carreteraman wischuykusqaku hinaspa chaypi wañupaykachisqaku. Auxilio, auxilio, wañuchiwachkanmi, wañuchiwachkanmi nispa qaparkachachkaqtas balaykullanku wawqillaykuna pallaykuna. Chaynan kachkan kay Lima, kayqa Distrito de la Independencia. Qarita carromanta chuqaykusqaku ñanman, carromanta chuqaykusqaku ñanman chaqnasqata, chaki, maki, watasqata, chaqnasqata. Hinaspa baleapaykusqakurqa. Chaynan kachkan Lima, Limaqa manchakuypaq wawqillaykuna paykuna, imaynam puntata limeñukuna manchakuwaq kanchik, mana wakpiqa hasta chay narcokuna wañunarachikuptinpas hinallam terruco kachkasqa amaña risunñachu, los ayacuchanos son terrucos ahora, los ayacuchanos nos toca decir, ñuqanchik ayacuchano tukaykuanchik kunan, Lima está lleno de asaltantes. Manam rinapaqpas allin hinañachu Limaqa. ¿Ah? Tikrakurun, aw, historia tikrakurun wawqillaykuna pallaykuna. Por culpa de la delincuencia, Lima es la ciudad más insegura del Perú. Wak Trujillomanta qallaykuspa. ¿Qué tal habilidosos kay suwakuna? Hasta drontapas suwarunku chay chuspita. Ari chay dron nisqan chay chuspichatas kay municipal Trujillo, kay Trujillopi pasakurun. Altoman riki huqarisqaku riki, altomanta riki chay camaranwan grabamusqa riki, aw. Mayqinkunam chay zonas rojas, mayqinkunam peligro, chayta riki chay rastreaje nisqan, o sea, simplemente grabaylla grabamurqa altomanta riki. Chay camarankunawan. Chay drontapas suwarunku wawqillaykuna, pero suwarunku chaysi riki municipio nichkan kutiykachipuwayku dronniykuta. Pima kutiykachipunqa dronnintaqa? Chayqa chay suwakunapa makinpiña. Kusisqa dronta municipiopata kitarapunchik nisparaq riki, aw? Kusisqa kakuchkanku. Hasta tecnologiatapas suwachkankuña. Asaltachkankuña chay suwakunaqa, los trujillanos. Tayta Plata como kanchapa llaqtanpim kay pasakuchkan. Mana chayllachu, a ver, imakunawantaq kachkan. Aquí está, del gobierno vamos a hablar un poquito, hinaspa kay huknin suwakunaman kutiykusunchik. Mientras kay gobierno uyan allichachikuypi, testigokuna wañuchiypi, chinkachiypi, llapa chay pruebas, llapa chay chay carpetas, chaykunata o estudios, ima ninkum chayta, historias clínicas ninku, ajá, chay historias clínicas nisqankunata chinkachichkan ama investigawananpaq. Y llaqta runatañataq tukuchkan mana allin runakuna. Kaypi ña testigo niykurunña chay uyachan taraqyachikusqanmanta. Manam necesariochu karqa chay uyachan taraqyachikuyqa. Kachkan fotokuna, kaqay kachkan documentokuna. Testigo chaynatam presentakun wawqillakuna con documentos, con pruebas en mano. Manam chayta castellan hinachu, castellawanmi rika, ninmi, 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 ninmi. Ay, ¿dónde está testigo? No. ¿Cómo va a haber testigo, pues? Entonces, sin testigo, ¿cómo va a haber prueba, pe? Maytaq chay na recibo. ¿Cómo va a haber recibo, pe? Kasu recibota qunakunkuchu pakan pakan paganakuspa niqku, pero kay huk kasukunapiqa chaqa recibokuna rikurimuchkan. Boluartepa contranpiqa rikurimun toda clase de pruebas. Castillopapiqa ninmi ninmillam kara. Tupachichkanchikmiki. Y siempre que uyariwankichik chay tupachiqta porque yachanchikña imayna paykuna kasqanta rikaw. Imatapas utilizayta munaspaqa paykunaqa utilizaqku rikaw. Hasta ninmi ninmikunatapas chiqapcharisparaq. Pero con mama Boluarte chiqap kachkaptinpas recibo karunmi, chay reciboqa llullam. Fotopas karunmi, no, chay fotoqa es con inteligencia artificial. Videopas karunmi, ese video no soy yo, son otros actores. ¿Qué tal gobierno? Defendikunanpaqqa, llullakunanpaqqa, maqtacham. Yachasqanchik hina Santibáñeztapas qaynin viernes qallarunku riki wawqillaykuna pallaykuna, hinaptinsi kunan chayraq rikamun, como karqa viernes, sábado, domingo, bueno, sábado, domingo kasqanrayku no hay función pública, no hay administración pública, o sea, kunankamaraq suyaykunku riki wawqillaykuna pallaykuna, chaysi riki ñaqa temprano chayraq kay tayta Santibáñez carta renuncianta presentaykusqa, hinaptinsi mama Boluarte chayraq aceptaykun chay carta renuncianta. Hinaspa juramentaykachin huk ministrota, kunan kachkan nuevo ministro, ministro del Interior, tayta Julio Díaz Zulueta. Payña kachkan ministro, juramentaykachin. Claro, desde viernes manta, sábado, domingo, ñaqa temprano akllarqakuña, riki, listuchallan suyarqa, rikaw. Pero son procedimientos legales. Como viernes karqa, punchaw tukurun, chay rato presentarqachu carta renuncianta. Mana ministroyuq kanapaq, ya, kunan punchaw aguantaykunku, rikaw. Ya, nisunchik ya, ya son cuestiones administrativas. Chaynapataña creerunchik. Pero kay musuq ministro interior, paypas makisapas wawqillaykuna pallaykuna. Manaraqpa ni juramentachkanraqchu, ña rikuramunña historia. Historia chay mana allin rurasqan wawqillaykuna pallaykuna, antecedentes nisqan, ¿no? Ma riqsisqa como antecedentes. Kay tayta general, porque general kay Wiraqucha Julio Díazpas, paytas qarqurusqaku policía kayninmanta mascarillakunata precio pisuwan rantiruspa wayqakuykusqanta yacharuspanku. Kay tayta Julio Díaz es del APP. Entonces kunan kay ministro interior kachkan riki APP de plata como canchapa kastan. Chay huknin lluqsiqpas chaychusmi karqa, kunanqa APP yaykuykun. Ya plata como cancha ya tiene otro ministerio, Ministerio de Interior. Incluso ha sido asesor de seguridad del gobernador de Callao, Ciro Castillo. Tiene sentencias, dos sentencias, mana chullachu, sino iskay sentencias por alimentos. Pero no pasa nada, es un santo y santo, allin ministro, kay ministro nichkanku más mana allinsi kay Santibáñez lluqsinmantapas nichkanku, Peor que Santibáñez es nichkanku. Qawasunchik wawqillaykuna pallaykuna ñanpi qawasunchik. Ya. Imaynas portakurunqa kay Julio Díaz. Ñama con denunciankuna mana allin rurasqankuna rikuramunña. Mana ni huk punchawpas pasanqaraqchu porque ñaqallaraq juramentayku, Imay horata, bueno, chaytaqa mana averiguaranchikñachu ima horata juramenta, pero kunan punchawmi lunes, kunan punchaw juramentayku. Kamas juramentachkan ña historianqa antecedentes penales, policiales, judiciales ninchu ña rikuriramunña. ¿Qué tal ministrón? Chay hukninqa Santibáñez karqa ministrola, ahora es un ministrón. Chaynataq masta rimaspaqa kunan mama Boluarte ama palaciomanta qariarunankupaq imata rurachkan militarkunawan watakuchkan. Policiakunawan, altos mandos militares, policiales chaykunawan watakuchkan. Paykunamansi puestota hapichichkan imapaq qunqayta imapas hayk'as pasakurun hinaptinqa paykuna defendinanpaq porque chay policiakuna, chay altos mandos militarkuna chay cargonta defendinqaku riki, mana gobiernotachu y como cargon defendispa riki gobiernotapas defendinqaku. Chaynata niykurunña Shimabukuro, hay un pacto entre Dina y los militares. Chaysi kachkan militarización del ejecutivo. Militarkunatas churachkanku diferentes ministeriokunaman. Chaynapi kay militarkuna mama Boluarteta defendinanpaq hasta 2026. Ah, ima nichkantaq chay primer ministro, primer ministro nichkan riki, ama denunciaychikchu mama Dinata, dejaychik hasta 2026 cumplichakunanta. Claro, pues defendenqa paypas puestontamiki. Seguimos con más. Aunque kayqa ya tumpa ima nisqantaq rabiapaq willakuy porque kay Huancayupi secuestrarusqaku, Cajamarca mana Huancayupis, Cajamarcapi hospital Cajamarcapi secuestrarusqaku iskay warmikuna uña wawachata chayllaraq nacikuq warmachata. Chaysi policiakuna qatikachaykuspa chay mana allin warmikunapa makinmanta qichukaramunku chay uña warmachata. Hinaspa tayta mamanman kutiykachipun. Recién nacía kunanqa kay delincuentekunamantaqa chayllaraq nacikuq ni warmapas iskapanñachu wawqillaykuna palaykuna. Chay suwakuna chay trata de personas nisqankuna chay delincuentekuna hasta nacikuqtapas qhawachkankuña secuestranankupaq. Chayna kay Perú kakuchkanchu wawqillaykuna palaykuna, pero hayk'apikamaya. Llaqtay chaynata mañakurqa riki, chaymiki taytanchik llaqtaman kutichipuwachkanchik kayna sasachakuyta riki. Cuenta qukunapaqchiki chay imapaqlla kanpas. Por algo será. Chayñataq imataq pasakurun? Policía cobrasqa carroyuqmanta wawqillaykuna palaykuna. Carroyuqmanta pachak solista ya dame 100 solcitos. Ama detenisqata aparunaypaq nispa. Chaysi chay ratolla riki mana pachak soles makinpi kasqachu, hinaptinsi chay 70 soles chaylla kasqa makinpi. Kay 70 soles chay kachkan chayta qusayki nispa chayta hapiykachisqa. Pero 100 solesmi, ya, yapi kachkanmi, chay yapiwan ya chay 30 soleschata completamusayki, chay 30 soleschata completaykun. Chaysi chay mana allin policiakuna son agentes de la Unidad de Emergencia 105 de la Policía Nacional Perú de Ayacucho. Yapinta y kayna efectivontakama qullqita mañakusqaku. Paykuna, pikunan paykuna, suboficial de tercera PNP Maximiliano Arone Ramos y suboficial de primera PNP Obed Cuchilla Guerra, paykuna chayta rurasqaku. Pachak solista mañakusqaku. Ama chay choferta comisariaman aparunanpaq, chayllapi kachaykachinanpaq. Y chayta hapirunku, riki wawqillaykuna paykuna, hapirunku. A las 6 de la mañana, detectives de DIVIAC, DIGIMIN, DIRCOR, Ayacucho, paykuna fresco challata chaqaya hapiykullanku. en fragancia delictiva ninku. Fragrancia. Mama rimaytapas pantachkanchik ya mistipi chayna rimaychakun sasatan wakiqninkuna. En fragancia delictiva hapirullanku. Pimanta chay qullqita mañakusqaku? Kay tayta Roberto Quispe Saavedra paymanta 30 watayuq rika. Como conductor pay riki apachachkarqa su vehículo móvil. Su motocicleta, motocicleta chayta ruwasqakupas, ni carroyuqtachu. Es un conductor, pues no es un es motociclista, pues. Kayna kachkan, kay Huamangapi policianchikkunapas manan iskapanchu chay mana allin ruraymantaqa. Paykunapas haqaya siempre manchakuchkanku sencillochata, sus 5 solcitos, sus 10 solcitos ama detenerunanpaq. Y kaymanta imanintaq kaynakuna pasakun riki siempre detenichkanku policía rikaw kaypina kikinku purapas deteninakurunku. Kaypi chay wawa suwaqtapas detenerunku. Aw. Tukuy rikchaq rikaw ruraykuna. Pero wakiqtaqa kachaykunkuya mana deteninkuchu. Por ejemplo, kaypi kay chofer, kay conductor, malo conductor nisunchik. Payta rik hapirullanku. Qullqita pagaykachikuspa kachaykunku. Chaynakunatas yachan fiscal nispa nichkan rikaw, porque fiscaliatam acusachkanku. Policiakunan hapirun chay mana allin runakunata, chay delincuente suwakunata, asaltantekuna, hinaptinñataqmi chay fiscalkuna jueznintin lliw kachaykachin. Chunkata hapiruniku, hukchallatan watuchaykunku, wakintañataq kachaykunku, nispa tumpan kay Poder Judicial o Ministerio Públicoman. Y kay pasaq punchakunallapi chay pasakuchkarqa, kay Santibáñezwan, Santibáñez mana ripukuyta munas chaykunata rimakacharqa rikaw. Pero imanintaq mama Delia Espinosa, actual fiscal de la Nación? Policiaqa manam riki chay hapisqankutaqa lliwtachu ñuqaykumanqa entregawanku. Pakakuykunkum, qullqita cobraykunku hinaspam kachaykunku. Mana ni chaytaq ni yachanikupaschu mana willawasqankurayku. Hapiyta hapirunkuchiki nisunchik pachakta. Chay pachakmanta kachaykarin wakiqta rikaw. Y wakinñataq por falta de pruebas lluqsichakurunku. Y huk iskaychallaña detenisqaq kay mana allin rurasqanmanta. Chayna pasakuchkan. Si pues chaynama chay justicia. Chayman mana mayqintapas creenachu, hay que ser intermediario. Y kay programapiqa mana pimanpas mayman sayapakusunchu, no importa que sea jefe, familia, imapas kachun, igual. Chayñataq kaytañam suyachkanku llapa suwakuna, kaytañam suyachkanku. Mana primera vezchu, pero ichaqa kaytam suyachkanku chay suwakuna, chay asaltantekuna. Y chay ruwanapaqpas usunmi, miskinmi wawqillaykuna pallaykuna. Huk joven siriki bancomanta hurquykamusqa qullqichallanta. Teriki chay bancoyuq riki willaykurqa chay wiraqucham qullqita hurqurun, qullqisapam purichkan. Hinaptinsi suwakuna musyaruspanku qatikachasqaku chay joventa, chay musuta. Chay qullqinta kitamnankupaq. Chaysi chay joven carronpi rirqa, hinaspan imaynatay chay maniobra nisqanta ruwarullan rikaw. Hinaspa chay suwakunata sarurun wawqillaykuna pallaykuna. Chaysi huknin chayllapi wañukun, supaparun, huknintañataqsi chakinta wawqillaykuna pallaykuna perderachin. Huknin chakinta perderachin. Huknin chakinta sarurun, paki imarapun rikaw. Y chayriki vidankuwan pagarunku chay suwakuna. Y manamá ari kay ruray primera vezchu, achkañamá choferkuna, carroyuq principalmente, suwakunata saruchkanku rikaw. Wakiqa kirisqalla, wakiqa hawan pasarutinpas formal kaspachiki mana wañuqkuna. Y kay casopiqa huknin wañurun, hukninñataq chakin paki. Ari runa amirunñamá. Hinaspachi kay maniobras nisqankunata ruraranku rikaw, reaccionarurqachik kay wiraqucha hinaspa chayta rurarun rikaw. Pero mana chayllachu, hay otro caso, hay otro casito wawqillakuna pallaykuna. Ate, Ate Vitarde nisqanpi, ari chay Ate Vitardepitaqma chay serenokunata amenazaykusqa rikaw. Ancha hina chay Ate Vitardepia. Carrokuna kay Huamangamanta rin hasta Atikama. Imataq pasakurun? Chay suwatas, chay delincuentetas hapirusqaku hinaspa wañurachisqaku. Hinaspa costallarusparaq wischuykusqaku. Entonces chay policiakuna rika seguramente huk kaqnin puriqchik willaykunku riki ayam kachkan runa chay chay policía riki plasticonkunata hurquykuspan qawaykun chaypi suwa kasqa riki. Qasqunpi letreruyuq. Al que robe le pasará lo mismo. Chay suwataqa kayna wañurachin, wañusqam kanqa. Cuidado suwachas. Ya, justicia popular qallarimuchkanña. Mana waka Punullapichu, puntakunallata waka Ilave Puno chaypi suwakunataq kañaqku. Manachus kunan uyarinchikñachu Punupi chay ruwaqkunata. Pero kunanqa hasta Limapipas Ate nisqanpi chaytaña rurarunku. Suwata hapiruspa wañurachisqaku y letrerotapas dejaykunkuraq mancharinanpaq. Wakiq suwamasinkuna manchasqa kachkanku riku wawqillakuna paykuna. Kunanqa basta iskay kimsallata wañuchaykachinku hinaptinqa manchan manchanñam suwaspapas suwanqaku. Allinta cuidachakuspañam. Allinta ruwachunku wawqillakuna paykuna. Piya wañurachirqapas yachakunchu. Porque nin manas chay cercapi kanchu cámara seguridad, manas chay wasikunapapas kanchu cámara, mana yachakunchu pi may chay ruwarusqan. Llaqta runachu, pandillakunachu, hukninmantachu, hukninmantachu, no se sabe. ¿Ah? Letrotapas laqaykunkuraq. A quien esté robando le va a pasar lo mismo. Chay suwataqa kay runata hina wañurachisaqku nisparaqsi deqaykunku letrerutapas. ¿Ah? Ten kunan policiakuna riki qhawakachakuchkanku imataq pasarukun kaypiqa. Pitataq hapimusunchik, pitataq watamusunchik, suwachanchikta compadrenchikta wañurachinku. ¿Ah? Chayna kachkan wawqillaykuna, panichallaykuna. Tukuchaykunanchikpaq, tukuchaykunanchikpi ya tukuyninmanña chayachkanchik, aw. Ari, pisipaytaqma kaypi rimaypas. Ahí está, otro castigo. ¿Ah? Kaytaq videochawanña qhawaykusunchik, videopas kachkasqam, aw. Videochawanña qhawaykusunchik, a ver si sale el video, pues. A ver, a ver, a ver. ¿Dónde está el video? Ah, por ahí, video lluqsimuy, ahora sí. Manam kaytan sumaqta. Ahí está. Su ternatam chayta rurasqaku, es un terna. Ahí está. Listo. Imataq pasarukun kay marcha nisqanta rurasqaku rondas campesinas? Hinaptinriki chaypi diferentes distrituskunamanta hamurqaku rikaw, marchata ruwarqaku, de paso chay asambleata reunionkunatachu ruwarqaku, kaynaña llumpay delincuencia kasqanrayku rikaw. Y chay chawpipitaq kachkarqa huk terna, policía infiltrado nisunchikñayá, chaynamataña, chaymi chay terna riki policía infiltrado. Hinaptinsi como chaypi reunión ruwarqaku kay corrupción, kay injusticia chaykuna kachkan imatataq como rondas campesinas ruwasunchik nispa chiki chay pronunciamientokunata ruwarqaku rikaw. Hinaspañataq de paso protestatawan rika llaqtapi muyuchaykamusunchik huk ratollapas gritando no corrupción, mama Dina ripuy tukuy imakuna rimaspachi muyurirqaku. Chaypi kachkarqa huk terna. Musyarunku rika, paykuna puraqa riqsinakunkumi que pim compañaqnin maylawmanta kaqmi, aw, compañeros, pues compañeros siempre. Kay wiraquchaqa manam ñuqanchik kastachu. Haperunku hinaspas alli allinta asutiykusqaku wawqillaykuna pallaykuna alterna ahora sí. Vamos a ver, ahí está. Ahí está terna con su, este todavía, con su esposa, esposa ninku acá, qhasqunpi waknantamiku acá, hapinantamiku. Ahí está. Otro, yo venía transportando 18 galones de Puerto Zúñiga a Puerto Inca y supuestamente por orden del jefe ese galón se tiene que quedar o cómo es. Otro caso, mi mismo caso, en Zungarillo hay una parte donde que hay un badén, ahí me agarraron 7 policías y lo reconozco al mismo policía pidiéndome, cuando yo me iba al kilómetro 86 con galón vacío, pidiéndome, tú eres transportador de combustible, ¿cómo es? ¿Cuánto es? Y ese mismo policía está acá. Por eso que estamos indignados y queremos el cambio total. Y por otro, es que si los subordinados actúan así con toda confianza, es porque rinden cuenta al dueño y señor de la comisaría. Es por eso que nosotros no vamos a dar un brazo a torcer mientras no salen todos los efectivos de esta comisaría, de los 4 distritos. Muy buenos días, señor coronel. Aquí vivo más de 40 años. Conozco con qué pie cojea la Policía Nacional. Yo soy transportista motocarrista. El 22 de marzo, a un campesino que vendió su cacao, o ahora vendió su saquito, o le quitó 100 soles en 3 de mayo cuando llevando para por la rampa. ¿Dónde estamos? Yo creo un superior no conoce sus funciones de sus subordinados. ¿Dónde estamos? La mayoría, y ya hemos acordado, hemos decidido, señor coronel, para ganar tiempo, hemos querido y hemos acordado que se vaya la policía. Porque 2 años atrás, cuando se formó la ronda, este ya viene un historial. Acá ya no es que ayer recién o esta semana, 8 días recién cayó la policía. No, señor coronel. Y por lo tanto, yo pido en forma pacífica y que se vaya de esta provincia la policía. Porque yo creo que nosotros tenemos nuestra ronda, quien controlamos mejor, quien conocemos a la gente y queremos, señor, su retirada. Ve, wawqillaykuna pallaykuna, ronda es mejor, fuera policía. Queremos hasta policía. Mañana, no sé, o que venga el representante del Ministerio del Interior, o si no que venga el inspector de Pucallpa, ¿ya? Que venga a hacer en Pozuzo, hace 2 años atrás, le han hecho andar sacando sus zapatos a la policía, la ronderos. ¿A dónde estamos? ¿De qué persona hablamos? ¿Cómo vamos a hacer eso? Entonces, ¿qué confianza, qué institución sirve al país? Antes se lo sacaba, se lo respetaba a la policía, se le sacaba el sombrero. Hoy día no. Cuando ves por ahí ya está haciendo batida, este es un delincuente, ya te pide plata. Ya hace ese de memoria. A ver, señores, a ver, compañeros, si ustedes creen que la ronda campesina se hace respetar en su pueblo, ¿sí o no? ¡Sí! Yo quiero que me escuchen. Solamente que me escuches un minuto. A la persona, cuando nosotros comenzaron a hablar nuestros coordinadores de la reunión, esas personas han estado tomando fotos, ¿ya? Y de manera sospechosa conversaban, agarraban el celular y se llamaban. Atrás de ellos había 3 más. Y esto debe declarar él cuántos ha mandado, cuántos ternos. Es por eso, es por eso, es por eso. Escúcheme, pues, por favor. El motivo es esto, miren. Cuando yo personalmente yo me identifico a Laíno Guamán Facundo, soy presidente de Santa Rosa y Ganayaco, representante a nivel distrital de Yuyapichis. Yo me presenté, le digo, amigo, ¿qué haces acá? Identifícate, ¿de dónde vienes? No me quiere responder. Me toco, no me toques. ¿De dónde vienes? Vengo de Pucallpa. ¿Y qué haces acá? ¿Por qué estás con ese teléfono de manera sospechosa? Para mí eres un sospechoso. Ya. De nuevo le sigo interrogando y me dice, ¿sabes qué? Yo vengo del Dorado. Le voy a preguntar al presidente de Ronda del Dorado, al alcalde del Dorado. ¿Le conoce, señor? No lo conozco. No lo conocemos. ¿Ya? Y es por eso, un policía, si un ciudadano normal no se identifica, ¿qué le hace? En una limarroca, ¿sí o no? Y ahora, a la ronda, por el señor, por no identificarse, ¿qué se merece? ¿Qué sanción? Si el comandante dice que no, porque de repente, como superior, nos demuestra cómo debe ser, ¿o no? ¿O qué chupa el comandante? ¿Cómo es? ¿Ah? La persona detenida no quiere hablar. Le hemos dicho que hable. No, mi comandante va a hablar, él es mi abogado. ¿Ah? ¿Qué es eso? Vamos a hacer algo para que aprendan. Se les va a disciplinar a los señores que han estado infiltrados, porque nosotros no somos delincuentes. Compañeros, proceda. Ahí estamos, ternas, ternas con la apaykamunqaku. Ahí está. Ahí está uno de los ternas. Que acá Ahí está. nosotros Varios ternas había. somos. Ya, señores, de una vez. Atención, por favor. La uno por uno. Espacio. A ver, amiguito. Ah, ahí está, castigo a los ternos. Buenas ¿Eh? tardes a todos. A ver. Grabando todo el mundo. Celular, celular. Van a grabar. Actualmente trabajo en la unidad de la Divincri, en Constitución. Con número de CIP 32 500 491. Nada más, es lo único que voy a decir. A ver, pertenece a la Divincri. A ver. ¿Quién te contrató para que vengas acá? ¿Quién te contrató? Buenos días, el que le saluda es el suboficial de tercera Marín, con el suboficial Marín Vázquez Heriberto, con el CIP 32500589. Actualmente estoy laborando en la Dibreín de Puerto Bermúdez. ¿Y qué han venido a hacer aquí? Estamos viniendo. No, no. Nosotros siempre venimos por acá para estar mirando algún disturbio hacia ustedes o hacia cualquiera. Lo estamos mirando nosotros. Nosotros somos efectivos policiales que venimos a mirar, a tomar fotos. Por eso nos ha visto tomando fotos ahí. Eso nomás todo. No, nada más, no hacemos nada más. Ni en contra de ustedes ni de nadie. Ya, por favor. No, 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 no. Taytam castigasqanchik castigasqa. Señora, que la muerte. Tiene que decir. Está diciendo que ¡Cinco! ¡Cinco! ¡Dale, no te chupe, huevón, no te chupe! ¡Dale! Así va a ser. ¡Hijo, no te mejor, huevón! Tres. Su celular dice, a ver, amigo, su celular tiene su celular. Están castigando. Alguna pertenencia más. Normales, no son militares, muchachos. ¿Han visto cuántos fuimos en Imaniskaña kayta qhawarispaqa chay ministro de Interior o mama Boluarte. Tenemos un consejero, un presidente regional, que vamos ahí bastante. Ese desfile va a estar Puerto Inca para botar ese terror. Uno, dos, tres. A ver, alguna. Ah, wawqillaykuna pallaykuna, allinta castigaykullasqaku chay ternakunata. Kaypi ima nichkanmi llaqta, ima nichkan ronderos, ripuchunku chay llapa policía rondero pura cuidanakusaqku. Chay tukunap tiemponpi hinaw. Ya tenemos ya zonas liberadas. Puerto Inca ya es zona de ronderos, manaña wakman ni policiatapas largankuñachu, hasta policiatapas castigaykunkuña. Y chaynatam munachkan kay gobierno, y chaynatañam rurana wawqillaykuna pallaykuna, así hay que hacer. ¿Ah? Porque manamiki kay delincuenciawan vencerachikusunchu, chay tukukunata qariaranchu, wañuchirqanchik, kay delincuenciawan imayna vencerachikusunchik. Así que, señor de comités de autodefensa de Ayacucho, Brainpiqa ña rikcharichkankuña. Así que autodefensa de Ayacucho. Arigo autodefensa pues wakiqkuna fujimoristakunataqma. Hay que expulsar a esos amigos y empezar ya lo que son las rondas urbanas, las rondas campesinas. Chaymana allin runakunata, a los abigeos, a los maltratadores, ya no necesitamos policías, ya wawqillaykuna, manañam policiatapas necesitanchikñachu. Chayna nichkanku kaypi chay intervencionninkuta ruwaspanku. Bien, wawqillaykuna pallaykuna kaywan tukusunchik riki kay rimariyninchikta. Paqarinkunaña riki mas rimaykunata riki aparimuchkasunchik. Ripukullanchik, pasakullanchik.